De l'air, enfin de l'air. Peu importe qu'il soit vicié ou teinté par la mort et la fumée, c'est de l'air. Fou, je deviens fou. Cette guerre aura mon esprit avant ma peau, ou les deux en même temps. J'ai l'impression d'entendre encore des explosions d'obus dans ma tête. Ça résonne comme des cloches, sans fin. Sa gueule, ça ne doit sûrement pas être pour la soupe ou le courrier. Il faut que je fuisse cet enfer. Ce n'est plus de la boue sur laquelle je cours, mais des monceaux de tripes, de boyaux et de sang. Des morts partout, des morts partout. Je n'en peux plus. Non, non, pas ça, pas encore ça. Je vais devenir fou, je suis fou. Je vais devenir fou, je suis déjà. Ils veulent ma vie. Oh. Il y a un vieux dicton chez les hommes qui dit que l'on peut croiser la mort à chaque coin. Mais quel coin? Je n'ai jamais su. Par contre, ce que je sais, c'est que dans ces tranchées, ce n'est pas moi qu'il faut craindre au détour. Enfin, pas pour le moment. Car après tout, plus on a d'étoiles, plus on plante des croix de mort. Enfin, un homme, un soldat, un survivant, un héros. Parfait. Mon lieutenant, les Français, je crois qu'ils préparent une sortie. Fuir. Évidemment, pauvre imbécile. Après un tel barrage d'artillerie, c'était sûr qu'ils allaient faire un assaut. Et nous allons les repousser. Fuir. Vous n'êtes pas sérieux. Tout le monde est mort. Il n'y a plus personne pour défendre. Mensonge. Vous voyez bien que vous êtes encore en vie. Donc vous défendrez. Fuir. Mais c'est de la folie. Il faut fuir. Il faut fuir. Taisez-vous, misérable poltron. Vous défendrez ces tranchées coûte que coûte. Pour la patrie. Non, non, mieux. Pour la gloire du Kaiser. Je ne veux pas mourir. Vous êtes complètement fou. Au diable, le Kaiser et la patrie. Moi, je ne veux pas mourir. Espèce de traître. Je ne vous permets pas d'insulter le prestige et l'honneur de notre souverain. Qu'est-ce qu'un peu de fer sur la tête quand on peut en recevoir une croix sur le poitrail? Vous tiendrez vos positions car je le veux. Le pluie d'obus, de métal et de plomb appuieront notre glorieux dernier combat. Il n'y a rien de plus doux ni de plus honorable que de mourir sous le feu ennemi. Il est fou. Il est fou. Il veut ma mort. Je vais mourir. Je vais mourir. Je vous en supplie. Prenez ce nid de mitrailleuse et tirez, pauvre cloporte, ou je vous exécute sur le champ, et non le champ d'honneur. Il est devenu complètement fou. Oh mon Dieu, mon Dieu. Oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Je n'arrive pas à crier, je veux crier, j'ai peur. J'ai les tripes qui étranglent mon cœur qui martèle ma tête qui aveugle mes yeux et mes yeux qui résonnent dans mes oreilles. Ils sont tellement nombreux. Oh mon Dieu, je vais vraiment mourir, je n'en peux plus, je veux juste mourir, je n'en peux plus d'avoir peur de mourir. Je veux mourir. Non, je veux Mélinda, je veux Mélinda, non, je veux mourir, j'en peux plus, je n'arrive plus. Je n'y arrive plus, mes pensées, Mélinda, la brume, le tenant de crier, Mélinda, crier, tirer, Wilhelm.
Melinda. Tout cela semble si irréel. Je sais qu'elle n'est pas morte. Et pourtant je la vois. Je la vois là, bien assise sur notre vétuste petit canapé brun. Je ne vois pas son visage, mais elle contemple les flammes crépitantes de la cheminée. J'aimerais que tout cela ne soit pas irréel. J'aimerais tant te revoir, mon bien-aimé. Moi aussi. Moi aussi. Pourquoi es-tu parti? Pourquoi m'as-tu abandonné à cette traîtresse amante qu'est la guerre? Personne n'a eu le choix. Je n'ai pas eu le choix. Oh ma douce, si tu pouvais savoir à quel point tu me manques. Chaque jour, chaque minute qui passe, je ne cesse de penser à toi. J'essaye de ne pas oublier ton visage dans tout ce décor d'apocalypse biblique. Mais il est trop tard. Je n'arrive plus à m'en souvenir. Ton visage, tout est si flou, si sombre, si noir. Je ne vois plus que des visages meurtris et défigurés par la peur et la souffrance. Je ne vois plus ton visage. S'il te plaît, retourne-toi que je puisse te voir. Je ne te sens plus. Je ne te vois plus. Je ne suis même pas ici. Je suis abandonnée. Tu m'as abandonnée. Je m'en veux tellement. Le jour de ton départ fut un déchirement pour nous deux. Je sais. Je me souviens des larmes. Je me souviens de tes cheveux blonds dorés se balançant dans le vent fort d'une froide soirée d'hiver. Mais je n'arrive pas à replacer ces larmes et ces cheveux sur un visage. C'est une torture. Nous t'attendons et nous t'attendions, mon amour. Nous devions t'annoncer quelque chose de magnifique. Mais la guerre t'a pris. Elle a également pris mon frère. Et mon ami. J'ai voulu crier, mais je n'y suis pas arrivé. La guerre me laisse silencieux, muet comme une tombe. Je ne veux pas que mon futur ne soit qu'une tombe, que je viendrai contempler chaque jour à chaud de larmes. C'est dur de tenir, c'est tellement dur. Là-bas, il n'y a plus d'espoir. On attend, mais rien ne vient hormis la grande faucheuse. Je n'arrive presque plus à me souvenir de ta voix. Tout ce que j'entends désormais dans mes oreilles, c'est le bourdonnement incessant d'un bal de plomb et de fer. Tant de mort et de tristesse. C'est comme un puits sombre sans fond. J'ai l'impression que je n'en sortirai jamais. Je veux crier à l'aide, mais je n'y arrive pas. Tu es mort, mon bien-aimé. Rien de tout cela n'est réel. Non, reste encore un peu avec moi. Je ne veux pas te laisser seul. Ne me laisse pas tout seul. Tu n'es pas seul. Je ne suis pas seule. Je n'ai jamais eu le temps de te le dire le jour de ton départ. Fritz, c'est l'heure. Je ne veux pas partir. Je ne veux pas partir sans avoir vu ton visage. Viens devant alors. Je n'y arrive pas. Je ne m'en souviens plus. C'est horrible. Je ne me souviens pas de ton visage. Je n'y arrive pas. Je n'y arrive pas. Pourquoi me fais-tu ça? Je n'y arrive pas. Je n'y arrive pas. Les entends-tu, mon ami? Les orages, ils t'appellent. Je n'y arrive pas, je n'y arrive pas, je n'y arrive pas. Je n'y arrive pas. Je n'y arrive pas, je n'y arrive pas. Je n'y arrive pas.
Se dressent dans les champs et les prairies de nos campagnes, désormais teintées du sang des sacrifiés, des croix de bois, des croix de bois, des croix de bois, et encore des croix de bois, des croix de bois, des croix de bois, toujours plus de croix de bois, des milliers de croix de bois, des centaines de milliers de croix. Une terre de bois et d'os, le monde. Je vois le monde s'embraser dans une explosion finale de poudre, de flammes et de cris. La faim, l'industrie et la technologie consumant notre existence. Oh mon Dieu! Karl, j'ai peur de la mort, le néant, le vide. Mais j'ai également peur de ma vie, je n'en peux plus. Des balles, des obus, des cris, des explosions, tout m'est insupportable. Ma vie n'est devenue qu'un enfer interminable. Je ne suis qu'un peu plus de poussière sur ce monde. Attends-moi, Karl. Fritz, je suis enceinte. Encore une fois de plus, je suis en vie. Le lieutenant est mort. Je le vois là, son cadavre, le sourire aux lèvres. Mais la relève est enfin arrivée. Horrifiés par le spectacle des tranchées qui se tient devant leurs yeux, les hommes ne font pas attention à ma présence. Et alors enfin, je crie. J'ai crié pour la guerre, pour la mort, la peur, la souffrance, l'horreur, la terreur. J'ai crié corps et âme, à en cracher mes poumons. J'ai crié pour la Marne, j'ai crié pour les Dardanelles, j'ai crié pour la Somme, j'ai crié pour l'enfer de Verdun, j'ai crié pour le chemin des dames, j'ai crié pour la Marne, encore et encore et encore. J'ai crié pour tous les hommes morts au combat dans la fange, la terreur, la souffrance, les tripes et la crasse. J'ai crié pour chaque homme priant le Seigneur lors des explosions, mais pour chaque jeune innocent appelant leur mère et leur père aux heures les plus noires de la guerre. J'ai crié pour couvrir le bruit des obus, j'ai crié pendant les charges héroïques et inutiles, j'ai crié pour toutes les souffrances vécues, j'ai crié pour les hommes, j'ai crié pour 18 600 000 morts, j'ai crié 18 600 000 cris. Et puis
Puis je me suis tu, jusqu'à la fin de la guerre. J'ai laissé le silence envahir mon être. Selon les médecins, si mon cœur bat toujours, mon esprit est cependant parti. Pour toujours. Je t'ai perdu de vue, ma bien-aimée. Mon cœur est désormais aveugle et vide. J'espère cependant pouvoir un jour te revoir, ma douce. Il fait si noir là-dedans, si noir. Mélinda, c'est toi? Ah, ah, je n'aurais presque pas reconnu ton visage. J'ai l'impression que ça a duré une éternité. Mais c'est fini maintenant, je crois. Oui, c'est enfin terminé. C'était la der des der.